No i tak. I stało się. Kliknij, aby rozpocząć najważniejszą z przygód swojego życia. Także klikam. Witam was serdecznie. Możecie się już domyśleć... Zresztą co ja gadam? No co to może być za gra? To jest najnowsza część Call of Duty, jak widać. W ogóle powiem wam, że... Dawno nie było takiego hejtu na jakąś grę w internetach. Także no, sprawa jest co najmniej ciekawa. Ale co jest tym bardziej ciekawe? Ciekawą sprawą również jest to, że to jest gra tak mocno propsowana przez Nvidię. Generalnie chwalili się, jakich tu efektów nie odpalimy na GeForce'ach, które są dostępne tylko i wyłącznie na Nvidia i tak dalej. A nie przechwytuje tej gry program Shadowplay, który jest częścią Nvidia Experience. Rzeczywiście super i nagrywam OBS-em i nie wiem jak to wyjdzie, bo OBS jakoś wymaga mocniejszego sprzętu i czasem pikseluje, ale dobra. Przejdźmy do rzeczy. To będzie taki krótki film, tak zwane drugie starcie. I jak to wygląda graficznie. Graficznie wygląda to tak, rozdziałka no natywna, synchronizacja wyłączona, anti-aliasing wyłączony, rozdzielczość tekstur. Co ciekawe, mamy aż dwie opcje, niska i normalna, z czego do normalnej trzeba mieć kartę, która ma przynajmniej 3 GB pamięci. Ja mam szczęście mieć tą oszukaną kartę, która ma 3,5 GB pamięci. Cienie normalne, bo nie przesadzam, nigdy nie daję na najwyższe. Poziom szczegółów wysoki jest najwyższy. Na razie nie włączam tutaj wszystkich Nvidiowych, Gameworksowych efektów, na które myślę teoretycznie powinno być mnie stać, mając kartę za 1500 zł. No, bez 100 zł. I pokażę wam teraz krótki kawałek testu szybkości. Testu szybkości. O, jest logo Batmana. Faktycznie opłacało się kupować kartę za tyle hajsu, jak widać. Nieprzeciętny, jeszcze takiego nigdy nie widziałem. No i leci. I teraz film się i tak nagrywa w 30 klatkach, ale widzicie, że trzeba też brać pod uwagę, że to nagrywanie zabiera zasoby sprzętowe, czyli bez tego szłoby lepiej, prawda? No w tym momencie mamy minimum 59, maksimum 100 klatek, czyli średnio 80 klatek. W takim momencie, w zasadzie powiedzmy tam full detalach, bez cieni, no i bez super efektów, które są dostępne tylko dla GeForce'ów. Bieżące 79, 80, no można powiedzieć generalnie, no że jest to płynnie. Gra działa, jak zapewne wiecie, a jak nie wiecie, to ja wam powiem. Gra działa na dość mocno ulepszonym Unrealu Engine 3, czyli no nie jest tutaj, klatki widać już lecą dość, nie jest jakoś bardzo zaawansowana pod względem, to nie znaczy, że nie wygląda ładnie, ale pod względem, że tak powiem, technologicznym, no nie jest to silnik jakiś pełen nowinek i tak dalej. No w tym momencie już Unreal 4 jest w grze, także trójka tu już raczej dupy nie urywa. No wygląda to w tym momencie bardzo ładnie, ale pod tą fasadą ładnej grafiki kryją się, jak zapewne wiecie, mafie, układy i loże, czyli no po prostu wydaje mi się, że gra na Unrealu Engine, szczególnie, że jeszcze nie włączyłem wszystkich tych super opcji, powinna na takiej karcie graficznej, zresztą przewidzianej, dedykowanej przecież do tej gry w końcu działać troszkę płynniej. No, widzieliście w ogóle te przyciski z playa, które się tu wyświetliły na moment? Nie kłamali. Także, a teraz bez zbędnego zobaczmy, jak to będzie wyglądało, kiedy włączę te opcje, do których przecież właśnie ekstra kupiłem kartę GeForce'a GTX 970, żebym mógł właśnie takimi bajerami się cieszyć. No, powinno mnie być na to stać, jeżeli Wiedźmin... Co mi tam pokazało? The way it's meant to be played. Dobra, musiałem jednak zrestartować grę, okazuje się, żeby te ustawienia się zaakceptowały. Także teraz wszystko jest włączone. Smugi, deszcze, śmieci papierowe, mgły, dymy. I zobaczmy, czy to dalej działa tak źle, jak było to jeszcze wczoraj. Wczoraj, dobrze mówię? Ja już się gubię w przestrzeni. Dobra, testujmy.
każdym razie wiecie o co chodzi. Logo Batmana niezmienne, czyli jednak nie opłacało się kupować takiej karty. I? No już widać, że klatki poszły na pysk. W tym momencie było jakieś 80, jest 44, 40, 37, 33, 35, 38. Z efektów widać, że no faktycznie pojawiły się te dymy. No ale klatki są tak szczerze mówiąc... no... ja nie jestem, wiecie, nie jestem mega wymagający, nie? Nie jestem jakimś takim człowiekiem, który ma ból dupy i potrzebuje na wszystkich grach mieć 60 klatek ze wszystkim na fole. Jak mu już spada poniżej, to już płacze i nie gra w grę. No tutaj klatki się w miarę trzymają, także... No wynik generalnie, powiedzmy 40 klatek, nie jest zły, tylko że jeżeli porównamy to do sprzętu, na jakim to jest odpalane, no tutaj chodzi mi o to szczególnie, że to jest takie nastawione właśnie na tą Nvidię i w ogóle, że tutaj te wszystkie bajery są wyłącznie dla Nvidii, no to takie dropy z 60 do 40 klatek na takiej karcie, no powiedzmy, myślę, że 970 to jest mimo wszystko jedna z topowych kart w tym momencie. No dym faktycznie jest spoko. Także no spodziewałbym się troszkę czegoś lepszego, bo na przykład w tym powiedzmy zaś tutaj to porównam z Wiedźminem. No Wiedźmin działa zdecydowanie lepiej, a myślę, że graficznie no jest też o wiele bardziej zaawansowany niż leciwy już dość Unreal Engine 3 i prezentuje on generalnie lepszą grafikę. No i średnio wyszło nam tutaj ze wszystkimi bajerami 46 klatek. Czyli no, przepraszam, nie jest aż tak źle, nie chodzi o to, zaś przyciski z playa mi się wyświetliły. No i właśnie, no, nie jest bardzo źle, nie jest tragicznie, ale nie jest tragicznie dla mnie, no a pamiętajcie, że jednak, no odpalam to na 970 z 4 giga pamięci teoretycznie, bo naprawdę ponoć 3,5 i piątce 2503,4 giga i 8 giga RAMu. No i 46 klatek na powiedzmy tych full detalach. No proc dość jest słaby w moim kompie, ale no... Nie wiem, kurde, no... Spodziewałbym się czegoś lepszego. Po prostu, no może nie jest już to taki powód, żeby robić aż takie larum i haje w internetach, ale mimo wszystko... Nie spodziewałbym się lepszej jakości portu. I z tą myślą was zostawiam. I zapraszam do dzielenia się opinią, a to było tyle ode mnie. Ja idę grać.